Dúir mé leat ná dín do dhearmúd, beag ferí láilís marúgu, gus iníorí grégu mar chéile leapagúd. Agon Óg a Chorn Uí a chúlín dúálach na grúag dátu, ní leochtaí olú buin do chúla casú, ná graban Óg do chóir daisciú. Óg tú gealgam ach rinne tú breglam, go maith aróm ai crón na gceathrúch, léig mé fabhortas ráichéad bécu, ach ní uair mé na ragrú ach na húin ag méalúch. Nuair a haimse héin go tabbar fáraigh, ag tú nuair a haimse héin go tabbar fáraigh, ag túirt an tarais son mo grágeal. Níl má húil apnion a marúch, sa bhúr nín gílis mo chúcéslán leat. Nuair a haimsisteach go teach a tuaircis, sim síos an a tín na búire, nuair a eicim an síos nach a bheicim an buachuil, rádal ruhan óid na chúlín grúige. Óg mé gráhuit is mé beag bíosúch, chuir mé barir is mé mór mílsúch, níor bhéisin an grág an tung an chuiarú, ach grá buan daingion nach féidir a scuile. Siúd an Dónal Óg dúg mé gráhuit, an dúnach tíoch roibhnach cascú, is túar do glún a léamh na páise, se bhí mo gáthúil siar thiúrt gráis. Tá mo chríste chodúh le hárne, nu le gúaldú ó figartú, nu le bun broig hálí banu, stáiliún dúh mór os cín móire. When to head him was when to hear him, when to LAOCHRA an, when to na crí a bhíollar buich levim, gus as rí war mati
gurwain tu tSEAN.